Wedi ei fabwysiadu ym 1960, mae'r actor Dewi Rhys wedi llwyddo i ddod o hyd i'w deulu gwaed. Yn ogystal â chael gwybod am ei fam, mae o hefyd wedi darganfod fod ganddo frawd cyfa. Heddiw, mae ar ei ffordd i Garstang yng Ngogledd Lloegr i gyfarfod ar ddau am y tro cyntaf. Dwi'n edrych ymlaen rwan. Do'n i ddim rhyw yn ystod y nos. Reffro sawl gwaith, jyst yn meddwl, a pa berwyl di wan, fath bod dwi'n gwneud bod anghyfreithlon. Ond mae'n rhaid edrych ymlaen rwan. Ac, fod yn onest, dwi'n edrych ymlaen gyfarfod â mam, ond mae'n siŵr un o'r pethau arall wedi gan bod y brawd yn mynd i fod yna i creu argraff ar hwnnw. Ac dylai hynny ddim bod yn blaenoriaeth, ond sam troi'n ôl.